Choisis la femme que tu veux, cow-boy, dit le shérif. Alors j'épouserai la grosse amiche. Anna. La voix claqua comme un fouet. Lève-toi tout de suite. Les yeux de Anna s'ouvrirent en grand. Son cœur cognait dans sa poitrine. La lumière du matin filtrait à peine entre les planches mal jointes, mais sa mère se tenait déjà dans l'encadrement de la porte, main sur les hanches, regard tranchant de mépris. Le shérif a convoqué toutes les filles. Toutes sans exception. La voix de sa mère suintait l'amertume. Ils choisissent leurs épouses aujourd'hui. Une belle journée pour la plupart des familles. Pas pour moi. Anna déglutit difficilement. Tu iras, reprit sa mère. Même si aucun homme sain d'esprit ne voudrait de toi. Tu te tiendras là avec les autres. Comme ça, je n'aurai pas honte de t'avoir caché à la maison. Les mots brûlaient. Ils brûlaient toujours. Anna enroula ses doigts dans la couverture mince, priant pour disparaître. Peine perdue. Sa mère n'avait aucune pitié pour la douceur. Ne reste pas là à me regarder comme une idiote. Le seau est vide. Va chercher de l'eau et rapporte des légumes aussi. Autant que tu serves à quelque chose, puisque personne ne te voudra jamais. Les pas de sa mère s'éloignèrent, laissant la pièce plus froide qu'avant. Anna se leva, enfila sa robe délavée. Les coutures tiraient aux épaules. Elle noua son vieux châle autour d'elle, les franges effilochées là où elle les avait raccommodées 100 fois. Elle sortit dans la matinée naissante. L'air était frais, mais la ville s'éveillait déjà. Les sabots claquaient sur la rue. Les volets grinçaient. Les voix portaient. Et avec elles, les murmures. La voilà. La réunion du shérif n'y changera rien. Aucun homme ne se chargerait d'elle. Anna fixa la route de terre devant elle. Le seau heurtait doucement sa jambe alors qu'elle accélérait, essayant de distancer les mots. Mais il la suivait, accroché à sa peau comme des chardons. Un petit cri la stoppa net. Elle tourna la tête. Au bord du chemin, un petit garçon était assis dans la poussière, serrant son genou. Son visage était barbouillé de larmes. Les passants continuaient sans ralentir. Quelques regards, puis il secouait la tête. Personne ne s'arrêta. Anna hésita. Elle savait ce que diraient les murmures si elle s'agenouillait, si elle montrait encore une fois de plus son cœur trop tendre. Mais ses pieds la portèrent quand même. Elle s'accroupit près du garçonnet, la voix douce. « Chut, ça va aller. Montre-moi. » Le garçon renifla, tendit son genou écorché. La terre collait à la plaie peu profonde. Anna arracha un morceau du coin de son châle et tamponna délicatement. « Tu es courageux. Tu vois ? Rien de méchant. » Les larmes du petit ralentirent. Sa lèvre trembla, puis se releva en un tout petit sourire. « Merci. » Anna lui sourit aussi, les yeux piquants. Elle lui ébouriffa doucement les cheveux, se releva. De l'autre côté de la rue, un groupe de femmes chuchotait. Toujours à ramasser les laissés pour compte. Drôle de fille. Leurs rires la suivirent. Anna serra son châle plus fort. Le sourire du petit restait dans son esprit comme une petite flamme fragile, mais il ne suffisait pas à la réchauffer du froid des regards. Le puits apparut. Des filles s'y pressaient, robes propres, rubans vifs. Elles riaient facilement, rejetaient leurs cheveux en arrière, répétaient les sourires qu'elle offrirait bientôt aux hommes qui pourraient les réclamer. Anna baissa les yeux, honteuse de sa simplicité. Elle laissa tomber le seau dans le puits et regarda son reflet trembler dans l'eau. Visage rond, yeux fatigués, joues déjà en feu. Les mots de sa mère résonnaient encore. « Jamais aucun homme ne te choisira. » Elle agrippa la corde et murmura dans le vide. « Faites que ça finisse vite. S'il vous plaît, que ça finisse vite. » Le seau heurta l'eau avec un ploc sonore dans le matin calme. Elle le remonta avec des bras tremblants, sachant que ce n'était que le début d'une journée dont elle ne pouvait s'échapper. Le marché était bondé quand Anna arriva. Voix qui se chevauchaient, marchands qui criaient, mères qui négociaient, enfants qui slalomaient entre les étals. Elle tira son châle, espérant passer inaperçue. Elle ne le fut jamais. Et regardez. Elle le sentit avant même de tourner la tête, les regards, les rires qui montaient. 3 garçons appuyés contre le chariot de pommes, sourire large. « Danse, Anna, danse. Montre-nous comme tu es légère. » Les autres hurlèrent de rire. Anna se figea. La chaleur lui monta aux joues.
S'il vous plaît, murmura-t-elle, le panier serré contre elle. Laissez-moi. Ils se rapprochèrent. T'es faite pour piétiner, pas pour danser. Attention, elle va fendre la terre. Le rire lui transperça la poitrine. L'un d'eux tapa dans ses mains comme un tambour. Allez, danse pour nous, Anna. Elle fit un pas pour les contourner. Sa jupe s'accrocha. Elle trébucha, bras battant l'air. Le panier bascula. Les carottes roulèrent dans la poussière. La foule explosa. Femmes avec leurs paniers, vieux aux étals, même les enfants qui pointaient du doigt. Le rire grossit comme une vague cruelle. Anna tomba à genoux, ramassa les légumes à la hâte. Ses yeux s'embuèrent, ses mains tremblaient. Pourquoi suis-je faite comme ça? Souffla-t-elle, noyée dans le bruit. Elle ramassa la dernière carotte, se releva, panier serré, châle relevé pour cacher ses larmes. Derrière elle, les garçons criaient encore. Redis-le, Anna. C'était la meilleure. Leurs moqueries la poursuivirent à travers le marché. Chaque pas plus lourd. Le cœur cognant. Elle se glissa dans une ruelle, loin du vacarme. Là seulement, les larmes coulèrent librement. La voix de sa mère tournait en boucle. Jamais tu ne seras voulu. Jamais. Anna s'appuya au mur, souffle court. Elle serra son panier comme un bouclier. Y a-t-il seulement une place au monde pour moi? Aucune réponse. Seulement le rire lointain porté par le vent. Le soleil n'était pas beaucoup plus haut quand la cloche de la ville retentit. Son écho roula dans les rues poussiéreuses, rebondit contre les façades de bois. Anna tressaillit. L'homme au gilet usé ou le crieur public monta sur la place. Sa voix couvrit le brouhaha. Par ordre du shérif, toutes les femmes non mariées doivent se présenter aujourd'hui à la réunion. Les hommes choisiront leurs épouses afin que cette ville prospère. Un silence tomba. Puis les murmures s'embrasèrent. C'est aujourd'hui. Seigneur, aidez-nous. Ils vont toutes les aligner. Mères attrapèrent leurs filles, rentrèrent en hâte. Paniers abandonnés, lessive oubliée, four à pain laissé allumé. Porte qui claquait, ruban sorti en vitesse, robe repassée à main tremblante. Dans la petite cabane, la mère de Anna pivota brusquement. Tu as entendu. Sa voix était un nouveau coup de fouet. Arrange tes cheveux. Essaie au moins d'être présentable. Ne me fais pas plus honte que tu ne le fais déjà. Les mains de Anna tremblèrent sur son châle. Mais maman, personne ne... Le regard de sa mère la réduisit au silence. Tu iras. Même si personne ne te choisit, tu te tiendras là. Tu m'entends? Oui, maman. Sa mère fouilla les tiroirs, jeta les vêtements, sortit la robe rouge. Celle-là vaut mieux que des guenilles. Anna hésita. La robe collait trop. Mais pas de discussion possible. On lui noua le bonnet blanc sous le menton. Au moins tu as l'air discipliné. Pendant qu'elle enfilait la robe, les moqueries des garçons résonnaient encore. Danse, Anna, danse. Maintenant il allait falloir se tenir devant toute la ville. Ses mains tremblaient. Le shérif a dit, toutes les filles, marmonna sa mère. Même toi. Ne me fais pas honte. Par la fenêtre, les voisines préparaient leurs filles aux tresses parfaites, robe pastel éclatante. Anna baissa les yeux. La robe rouge moulait. Le bonnet encadrait ses joues rondes. Une trace de boue sur l'ourlet. Son reflet montrait des yeux fatigués, la peau rougie, des mèches qui s'échappaient déjà. Elle entendait déjà les rires. Sa mère la poussa dehors. Va. La porte s'ouvrit. Le soleil se répandit sur elle. Chaque pas sur le porche pesait plus lourd. La ville bruissait devant elle. Porte qui claquait, chevaux qui piaffaient, voix qui montaient. Les regards la suivaient. Pitié, mépris, rire. Elle y va aussi. Tu imagines? Anna garda les yeux baissés et marcha lentement vers la place, vers son destin. La place bourdonnait. Poussière soulevée par les chariots et les bottes. Mères qui tiraient leurs filles, lissaient cheveux et manches. Père au bord, bras croisés, regards acérés. Anna ralentit. La robe rouge tirait. Le bonnet chauffait sur son visage en feu. Chaque regard brûlait. La voilà, grosse comme une mule, et elle se tient fière. Elle se força à avancer. Devant,
les filles alignées aux robes claires, rubans, visages anxieux mais pleins d'espoir. Anna prit place tout au bout de la ligne. La foule ondula. Elle va rester sur le carreau. Qui la voudrait? Elle perd son temps. Ses yeux restèrent baissés, mais le regard de sa mère dans la foule la clouait sur place. Le shérif monta sur l'estrade, bottes lourdes, balaya les femmes du regard comme du bétail. Ses adjoints derrière, fusil en travers de la poitrine. Par la loi, Tonnateil, ces femmes se présentent aujourd'hui. Les hommes de Ridridge choisiront leurs épouses. Aucune femme n'est dispensée. Aucun homme ne désobéira. Le mot frappa la place comme un coup de masse. Mères serrèrent plus fort leurs filles. Les filles chuchotaient, joues roses, certaines souriaient encore d'un espoir nerveux. Le cœur de Anna cognait. La robe tirait aux épaules. Le bonnet brûlait. Elle entendait déjà les rires qui suivraient. Les garçons du marché chantaient encore dans sa tête. Danse, Anna, danse. À côté d'elle, une fille plus mince lui adressa un presque sourire. Presque gentil. Cela fit mal à la gorge de Anna. La gentillesse ne durait jamais. Le shérif leva la main. Homme de Ridridge, avancez. Faites votre choix. La place s'embrasa. Bottes qui raclaient, mères qui poussaient leurs filles, rubans qui volaient. Anna garda la tête baissée. Poussière qui tourbillonnait à ses pieds. Son cœur suppliait qu'on l'épargne, mais il n'y avait pas d'échappatoire. Le choix avait commencé. Le shérif s'avança, bottes crissant sur la terre sèche. Faites-le monter. Les têtes se tournèrent. Une silhouette immense émergea. Le cow-boy géant, épaules larges, peau brûlée par le soleil, mains comme des étaux. Il dépassait tout le monde, présence qui fit taire les murmures. Le shérif le désigna. Cette ville respecte la force. Tu donneras l'exemple. Choisis une épouse. Un frisson parcourut la foule. Mères poussèrent leurs filles. Rubans redressés. Prières soufflées. Toutes les filles retinrent leur souffle. Le cow-boy serra la mâchoire. Je suis pas venu ici pour me marier. Le shérif fronça les sourcils. Tu feras ton devoir. Une ville ne prospère pas sans famille. La loi exige l'ordre. Le cow-boy inspira profondément. Je dois pas la loi à mon cœur. Des hoquets parcoururent la foule. Quelques sourires avides d'un esclandre. Le shérif s'approcha, arrivant à peine à l'épaule de l'homme. Ne te crois pas intouchable. Aujourd'hui, chaque homme choisira. Le regard du cow-boy balaya les femmes tremblantes. Je ne choisirai pas. Le refus claqua comme un fouet. Murmures inquiets. Hommes qui aboyaient, femmes qui chuchotaient. Le shérif leva la main pour le silence. Refuse ici et tu répondras à plus que des murmures. Le cow-boy resta immobile, bras croisés, montagne de défis. Le shérif insista. Ce n'est pas une question de ce que tu veux. C'est le devoir. Si l'homme le plus fort refuse, quel espoir pour les autres? Le silence s'étira. Mères serrant leurs enfants. Hommes penchés en avant. Le cow-boy secoua la tête, calme et définitif. Je suis pas venu pour ça. Le shérif plissa les yeux. Tu verras, cow-boy, personne ne sort d'ici indemne du devoir. La foule explosa de nouveau, cris, rires, murmures mêlés. Le shérif tonna. Même elle se tient là avec courage. Vas-tu l'ignorer aussi? Silence. Il pointa Anna droit du doigt. Toutes les têtes pivotèrent. Des dizaines de regards se plantaient en elle. Le rire fusa. Elle croit vraiment que quelqu'un va la prendre? Regardez sa robe. Regardez sa taille. Anna se figea. Chaque muscle raidit. Elle fixait le sol, priant que la terre s'ouvre. Ses joues brûlaient. Les moqueries montèrent. Cow-boy, si on t'oblige, prends-la donc. Elle t'attend. Vas-y, fais-lui plaisir. Les mots la lapidaient. Ses épaules tremblaient. Les larmes pressaient, elle cligna fort des yeux pour les retenir. Le shérif toisa le cow-boy. Tu vois, même celle dont tout le monde se moque est plus courageuse que la plupart. Quelle excuse te reste-t-il, fils? Le cow-boy resta muet. Silence lourd, long. Anna sentait chaque seconde comme une lame sur sa peau. Une seule pensée tournait.
Pitié, que ça finisse. Je ne peux plus rester là. Le shérif croisa les bras. Alors? Le cow-boy leva le menton. Sa voix calme. Elle. Je la choisis. Les mots tranchèrent la place comme une lame. Ok collectif. Puis le rire explosa, tonnerre moqueur. Elle? T'es pas sérieux. De toutes les filles, il prend celle-là. Le cœur de Anna s'arrêta. Son souffle se bloqua. Ses mains tremblèrent, poings serrés. Elle n'osait pas lever les yeux. Maintenant elle était le centre, mais pour toutes les mauvaises raisons. Le shérif haussa un sourcil, mi-amusé, mi-satisfait. Ainsi soit-il. Le choix est fait. Soyez tout témoin. Il frappa la plateforme du pied au cou sec qui scella la décision. Le rire ne s'arrêta pas. Hommes qui se tapaient les cuisses, femmes qui cachaient leur sourire derrière leurs mains, enfants qui montraient du doigt. La mère de Anna se détourna, main sur le visage. Ce geste blessa Anna plus que tous les mots cruels. Anna se sentit minuscule, exposée. Le cow-boy resta droit. Il ne sourit pas. Ne justifia pas. Il tint simplement sa décision. La foule hurla plus fort, attendant qu'il craque, qu'il rit, qu'il dise que c'était une blague. Il ne le fit pas. Et ce silence les troubla plus que tout. Anna essuya ses larmes inutiles. Sa vue se brouillait. Pourquoi moi? Quel est ce jeu? Le shérif désigna les marches de l'église. C'est fait. Que ce soit enregistré. Personne n'applaudit pas de hurrah. Seulement le rire cruel qui refusait de mourir. Anna resta figée, pied de plomb. Son monde venait de basculer, et elle ne savait si elle devait le craindre ou s'y accrocher. Le cow-boy fit un pas vers la foule, vers elle. Elle n'arrivait toujours pas à croiser son regard, mais elle sentit le poids de ce pas, de ce choix qui venait de changer sa vie pour toujours. Le coup de botte du shérif résonnait encore. Le choix était scellé. La foule hurla plus fort. De toutes les filles, il l'a prise, elle. Le pauvre, il ne sait pas ce qu'il fait. Il le regrettera demain matin. Les mains de Anna tremblaient alors qu'elle serrait son châle. Souffle court. Elle voulait disparaître, mais impossible. Le shérif les congédia d'un geste. Allez, mari et femme. Le cow-boy descendit le premier. Bottes lourdes dans la poussière. Il ne regardait ni la foule ni elle, attendait simplement. Anna hésita, jambes de coton. Quand elle bougea enfin, les murmures la suivirent comme des ombres. Regardez-la traîner des pieds. Elle pleure déjà. Elle ne mérite pas un homme comme lui. Son visage brûlait plus fort. Elle marcha à ses côtés, chaque pas plus lourd. La foule s'écartait juste assez pour rire dans son dos. Pauvre homme encombré d'elle. Les mots blessaient plus que les pierres. Elle osa un regard vers le cow-boy. Mâchoire serrée, yeux fixés droit devant. Rien. Ce silence la troublait le plus. Était-il en colère? Honteux? Déjà en train de regretter? Elle baissa de nouveau les yeux sur la poussière. La marche à travers la ville sembla interminable. Enfants qui riaient, femmes qui chuchotaient. Chaque coin de rue apportait une nouvelle humiliation. Quand ils atteignirent enfin la sortie de la ville, les larmes avaient déjà strié son visage. Elle gardait la tête baissée, priant qu'il ne les ait pas vus. La route s'ouvrait vers les terres. Les voix s'estompèrent. Pour la première fois, plus de rires. Mais le silence entre eux pesait plus lourd encore. Elle voulut parler un mot, n'importe quoi. La peur scella sa langue. Quand le ranch apparut enfin, soulagement et terreur se mêlèrent. Loin de la ville, isolé, calme. Plus de foule, plus de rires. Pourtant les voix résonnaient encore dans sa tête. Dans la maison, le cow-boy au Samuel se déplaça avec une efficacité calme. Il posa son chapeau, alluma la lampe, se versa de l'eau. Pas un mot pour elle. Anna resta près de la porte, doigt tordu dans son châle. Corps tremblant d'épuisement, cœur de honte. Finalement elle se glissa dans un coin et s'assit. Les larmes qu'elle avait retenues toute la journée coulèrent enfin. Elle cacha son visage dans ses mains, épaules secouées. J'ai gâché sa vie. Ils avaient raison. Je n'appartiens à personne. Les murs entendirent ce que personne d'autre n'entendrait jamais, ses sanglots étouffés dans la nuit.
Et pourtant, au milieu du désespoir, une petite pensée vacilla. Il ne s'est pas moqué de moi. Pas une seule fois. Cette petite étincelle, trop fragile pour être nommée, fut la seule chaleur qu'elle emporta dans le sommeil. Le ranch n'avait rien à voir avec la ville. Plus de voix moqueuses, plus de regards cruels. Seulement le vent dans les champs, le bruit des chevaux dans leur box. Pour Anna, c'était un autre monde. Samuel ne parlait pas beaucoup au début, mais son silence n'était pas tranchant comme celui de sa mère. Il était solide, comme la terre sous ses pieds. Il lui montra où tirer l'eau, où les poules pondaient, comment jeter le grain pour qu'elles accourent vers elle. Les premiers jours, elle renversa tout. Elle s'attendait à ce qu'il rit. Il ne rit pas. Il ramassa simplement le seau tombé et dit doucement. Recommence, plus lentement. Pas de colère, pas de mépris. Juste de la patience. Jour après jour, Anna apprit. Elle balaya le porche. Recousit une sangle de sel avec des doigts maladroits. Tenta le pain, la première miche sortit dure comme pierre. Samuel la goûta quand même. Un léger sourire effleura ses lèvres. Pas mal. Son cœur se serra de douceur. Pour la première fois, on lui permettait d'échouer sans honte. Les soirs étaient silencieux, le genre de silence qui enveloppe comme une couverture. Anna le surprit plusieurs fois près du feu, un médaillon d'argent à la main. À l'intérieur, le visage fané d'une femme. Il ne parlait jamais d'elle. Mais Anna vit la douleur quand il refermait le pendentif. Il portait aussi sa peine. Lui aussi connaissait la solitude. Un matin, il lui demanda de l'accompagner à cheval. La panique l'a pris. Je n'ai jamais monté. Il l'observa, hocha la tête. Alors tu apprendras aujourd'hui. Elle faillit refuser. Quelque chose dans sa voix calme la fit avancer. Il la hissa en selle comme si elle ne pesait rien. Le cheval bougea, elle s'agrippa, yeux écarquillés. Doucement, dit-il, main posée dans son dos. Je te tiens. Et il la tint. À chaque souffle inquiet, chaque mouvement hésitant, il la guida. Quand le soleil déclina, Anna se tenait plus droite. Son propre rire la surprit quand le cheval passa au petit trot. Pour la première fois, elle ne se sentit pas maladroite. Elle se sentit vivante. La confiance vint lentement. Pas dans les grands mots, mais dans les petites choses. Il attendait qu'elle soit assise avant de commencer à manger. Il remarquait quand ses mains étaient à vif et laissait discrètement un pot de baume sur la table. Il écoutait vraiment quand elle parlait, même si elle bégayait. Et elle commença à voir sa force tranquille pour ce qu'elle était, de la douceur soigneusement gardée. Un soir, alors qu'elle posait le pain sur la table, Samuel dit. « Tu es plus forte que tu ne le crois, Anna. » Elle leva les yeux, stupéfaite. Personne ne lui avait jamais dit ça. Ses yeux piquèrent, elle détourna vite le regard. Mais quelque chose bougea en elle. Une étincelle longtemps enfouie commença à grandir. La place bruissait à nouveau des semaines plus tard. Marchands, commérages, enfants qui couraient dans la poussière. Quand Anna et Samuel entrèrent, les têtes se tournèrent. Les murmures reprirent. Les voilà. Pourquoi il la garde? Il pouvait avoir n'importe qui. Ça doit être une blague pour lui. Les mots piquèrent comme des épines. Anna trébucha presque, baissa les yeux. Les vieilles peurs revenaient. Mais Samuel ne ralentit pas. Sa main effleura la sienne au petit ancre. Puis il s'arrêta au centre de la place. Tout le monde les regardait. Le shérif haussa un sourcil depuis son porche. Les hommes se penchèrent. Samuel parla, voix profonde et calme. « C'est ma femme. » Les murmures moururent net. Silence total. Vous vous êtes tous moqués d'elle. Vous avez dit que personne n'en voudrait. Il marqua une pause, serra la main de Anna. Mais moi je vous le dis, la seule voix qui compte pour moi, c'est la sienne. Le mot tomba comme un coup de tonnerre. Pour la première fois, Anna ne baissa pas la tête. Elle releva le menton, cœur battant, yeux piquants mais plus de honte. Elle fit un pas en avant. Son châle glissa de ses épaules. Vous avez ri quand je suis tombée. Vous avez dit que je n'étais même pas bonne à danser. Son regard balaya la foule, s'arrêta sur les garçons qui l'avaient humilié. Eh bien ce soir, je vais danser. Mais pas pour vous. Elle tendit la main à Samuel.
Ses doigts se refermèrent sur les siens sans hésiter. Le violoniste, d'abord hésitant, leva son archet. Quelqu'un souffla, joue. Il joua. La musique monta, lente, profonde, puissante. Les bras de Samuel se posèrent solidement autour de sa taille. Il guida sa main. Pas à pas, ils bougèrent ensemble. Ceux qui riaient se figèrent. Anna ne trébucha pas. Elle ne fut pas maladroite. Elle fut gracieuse parce que Samuel bougeait avec elle, pas contre elle. Parce qu'elle lui faisait confiance. Parce qu'elle commençait à croire qu'elle le méritait. Sa robe tournoya. Ses joues brillaient de joie cette fois. Samuel murmura à son oreille. Laisse-les voir. Tu es plus qu'ils n'ont jamais su. Les larmes brouillèrent sa vue, mais elle sourit. La musique gonfla. Il la fit tourner doucement, la ramena contre sa poitrine. La foule octa, puis des applaudissements éclatèrent. Pas tous. Certains gardaient la mine renfrognée, mais d'autres, touchés malgré eux, tapèrent dans leurs mains. Pour la première fois, Anna n'était pas la risée. Elle était la femme qui se tenait droite, qui dansait là où on l'avait moquée, qui prenait sa joie à pleine main. Samuel effleura son oreille. Je n'ai jamais vu personne d'aussi courageux. Son cœur se serra le plus doux des serments. Elle avait toujours rêvé d'être aimée pour qui elle était vraiment. Et là, sous le même soleil qui l'avait autrefois brûlé de honte, elle le trouva. La musique ralentit. Ils finirent dans les bras l'un de l'autre. Le silence qui suivit fut plus fort que tous les rires passés. Samuel redressa la tête, main toujours posée sur son dos. Si vous la jugez indigne, c'est que vous ne connaissez pas la vraie force. Puis, plus bas, rien que pour elle. Et je te choisis encore. Chaque fois. Les yeux de Anna débordèrent plus de douleur, plus de peur. De la fierté. Les moqueries n'avaient plus de pouvoir. Main dans la main, ils s'éloignèrent. Sans hâte, sans honte. Et personne ne rit plus. Anna avait enfin trouvé sa place. Pas choisie par pitié, pas tolérée par devoir. Aimée, célébrée, exactement telle qu'elle était. Et la danse qui l'avait autrefois moquée devint la danse qui la libéra.